Ялсене пӗтме парас мар тесен вӗсенче пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Вара тӑван тавралӑх та илемленет, вӑйпитти ҫыннисем те ӑҫта ҫуралнӑ, унта кирлӗ пулса тӑраҫҫӗ. Канашсем ҫак тӗллевпе еплерех пурнӑҫланине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Канаш хулипе ҫумӑн вырнаҫнӑ Шӑхасанта 3000 яхӑн ҫын пурӑнать. Кунта культура вучахне чӗртсе яма ҫӗршыв хыснинчен 55 миллион тенкӗ уйӑрса пама килӗшнӗ. Сӗлӗ ҫимен тимӗр ҫӑварлӑ урхамахсем кунта кӑҫал ҫӗр ӑшӑнса ҫитнӗ-ҫитмен килсе кӗнӗ. Хальччен Канаш таврашӗнче ача пахчисемпе шкулсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсем купалассипе айланнӑ пӗрлешӳ таса шыв тата каяшсене уҫлакан пӑрӑхсене ҫӗр айне хурса хӑварнӑ, ҫурт никӗсне хывнӑ. 300 ҫынна вырнаҫтарма пултаракан культура керменӗ ҫумӗнче халӗ пушартан сыхлакан икӗ пысӑк шыв пички вырнаҫтармалла. Пӗри кӑна 2 миллион тенке яхӑн тӑрать. Кӑҫаллӑха пире организацине 12 миллион укҫа уйӑрса панӑ клуб строить тума. Укҫине ытларах куҫарса парсассӑн эпир тата ӗҫлеме хатӗр. Клубне купаласа лартма. Ҫанталӑкӗ лайӑх тӑрать, уна валли пирӗн ҫыннисем пур, техника ҫителӗклӗ. Чулкӑмака ялӗн Гагарин урамӗнчи ҫуртсен картишӗнче вара пысӑк техникӑна пӗчӗккисем улӑштарнӑ. Икӗ эрне каялла тип-тикӗс сарса хӑварнӑ ҫул-йӗр вӗттисемшӗн те, аслисемшӗн те ырлӑх. Халь вӗсем ҫул ҫине тухассишӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Самое основное ҫул ҫине тухмасть. Атту малтан велосипедпа чупса тухса каяҫҫӗ, вӗсен хыҫҫӑн чупмаллаччӗ. Халь вӗсем кунта чупаҫҫӗ, каймаҫҫӗ. Унта чупма тӑрӑшмаҫҫӗ те. Халь кунта малтан пирӗн ку вырӑнта мӗн ларнӑ? Йывӑҫсем ларнӑ, палмиҫҫи, пилешӗ ӗнтӗ, палан те ларнӑ. Халь вӗсене эпир касрӑмӑр, халь вӗсем пире кирлех мар, эпир халь чечексем лартатпӑр, хитрелететпӗр, майласшӑн. Ҫавӑн пек плаха тирпейлесшӗн, чтобы хамӑра илемлӗ пултӑр тесшӗн пурӑнма, тухса ларма. Ларма вӑхӑт ҫуккисен вара ӗҫе васкамалла, ачасене пӑхакан пулсан. Хальччен Сухайкассисен шкулчченхи ача-пӑчана вырнаҫтарассипе хӗнтерех пулнӑ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа ултӑ ҫулччен йышӑнакан ача пахчи хӑй хӳттине пилӗк шӑпӑрлантан ытла илеймен. Паллах ӗнтӗ, кун пек группа пулни вӑл йывӑртарах воспитательсене те, ашшӗ-амӑшне те, вӑл ачасене малалла аталанма та ытлашши лайӑхах мар. Мӗншӗн тесен виҫҫӗрипе улттӑри вӑл питӗ пысӑк уйрӑмлӑх, ҫавӑн пек вӗт. Ҫавӑнпа та юлашки 3-4 ҫул хушшинче пирӗн ялта ачасен шучӗ самаях ӳсрӗ. Юлашки ҫулсенче вунпилӗкшер, вунултшар ача ҫуралчӗ кашни ҫулталӑкрах. Ҫавӑнпа та ачасем кунта ҫӳреччӗр тесе эпир халӑх ыйтнипе, халӑх инициативипе темелле тепӗр группа уҫма шутларӑмӑр. Пуҫламӑш классен кабинечӗсене пӗрлештерсе аслӑлатнӑ пӳлӗмре тепӗр 20 ача йышӑнма пулать. Ҫывӑрмалли вырӑнсем йывӑррӑн хускалса уҫӑлаҫҫӗ пулин те ачисене хӑвӑртрах ертсе килес ӗмӗтлӗ ашшӗ-амӑшӗ кунпа та ҫырлахма хатӗр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗпренчӗкӗсене шанса пама тивӗҫлӗ вӗрентекенне тупчӑр кӑна теҫҫӗ пархатарлӑ ӗҫе тӳпе хывнӑ ял ҫыннисем. Ку садике пирӗн уҫма май килчӗ Сукайкасси ял халӑхӗ хӑй тӑрӑшнипе. Мӗншӗн тесен ку пирӗн май килчӗ, калатпӑр ӗнтӗ, программа инициативного бюджетирования. Пире район бюджечӗ, государство бюджечӗ укҫа панӑ миллион на яхӑн, а ыттине тепӗр 100 000 тенкӗ ытла пирӗн хамӑр халӑх пуҫтарнӑ. Кашни килтен та 200, 300 тенк, 500, 1000 тенкӗ паракансем те пулнӑ. Вот паянхи кун тӗлне 100 000 тенкӗ ытла эпир пуҫтарнӑ. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать, туратсӑр шыв вара ҫулне тупать. Ӳркенмелле мар кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.